15 años han pasado muchas cosas en este festival y han pasado muchísimos poetas. Y quisimos acordarnos por qué el Festival de Poesía de Granada hoy es una de las citas fundamentales de la poesía a nivel mundial, porque el Festival de Poesía de Granada está entre esas citas ineludibles de cada año. Y si por algo eso ha sido por los invitados que hemos tenido y por la suerte de haberte contado y seguir contando con los grandes de la poesía a nivel mundial. Y este festival sale adelante por una razón bien clara y es la unidad en torno a la cultura, que es algo que yo quiero agradecer, que todas las instituciones se hayan posicionado de una manera rotunda en defensa de un proyecto que lo que defiende es una literatura, un modo de la literatura independiente, representativa de todas las sensibilidades y que a la par aúna diferentes visiones de autores de diversos países. Desde la óptica de nuestra fundación, de la Fundación Caja Rural, bueno, pues nuestra misión no es otra como fundación que apoyar esencialmente aspectos o proyectos en áreas solidarias o en definitiva en áreas sociales. Y no es menos social por la labor que intentamos hacer en el campo de la ciencia y la cultura. La Universidad de Granada ha estado apoyando este festival desde sus inicios, colaborando a través de las sedes, dando créditos de libre configuración para los participantes, fomentando activamente la participación y colaborando, como es este año en el caso concreto de la propia Cátedra Federico García Lorca y del Aula de Literatura, en la elaboración y organización de distintas actividades. Este año este festival estará en Cúllar, en Torrecardela, en Beas de Granada, en Níbar, en Pampaneira. Son municipios que acogerán algunos de los poetas más conocidos y de gran prestigio que yo creo que serán acogidos con mucho cariño en estos municipios de la provincia. Pues además también nos encontramos en una tesitura especial. El año pasado la edición también se complementaba con la incorporación por primera vez al festival de que los municipios lorquianos también tuvieran una extensión de este Festival Internacional de Poesía. Pues este año también este festival estará en esos municipios lorquianos. Estarán en Fuentevaqueros, en Valderrubio, en Alfacar, en Vinar y en Pinos Puente. ¿Quién ha dicho que la poesía ha muerto? Todo lo contrario. La poesía tiene cada vez más fuerza y la tiene precisamente por muchos de los que estáis aquí, hombres y mujeres jóvenes que abrazáis la literatura y sobre todo la poesía para seguir convirtiendo vuestras vidas en los versos más hermosos que se puedan vivir. La fuerza radica en eso. Seguimos reivindicando a los poetas maduros, por supuesto a los poetas muertos, pero sobre todo a los poetas y a las poetisas por venir. Por delante 4 días para recitar, para comentar, para escuchar, para dialogar, para medir la vida al ritmo de un poema recordando a Ángeles Mora y hacerlo en nuestra Granada convertida en la capital mundial de la poesía. Animo a todos los granadinos y granadinas a que visiten, a que disfruten de esta fiesta de la palabra, de la libertad, como decimos, de la solidaridad y de la igualdad. Esta ciudad es Ciudad de la Literatura reconocida por la UNESCO y entre muchas razones, algunas de ellas tienen que ver con la creación, es gracias a este Festival Internacional de Poesía, una de las citas literarias yo creo que más importantes del mundo, Daniel y Remedios, creo que sin ningún tipo de duda. Y eso, entre otras cosas, depende, o por lo menos ahí tiene dos pilares básicos. Por un lado, el empeño, la convicción y ese salto permanente por la búsqueda de la calidad, Festival de Poesía que trae, sobre todo en el ámbito, yo creo que más universal y más abierto, abre, como bien decía Remedio el otro día, abre las puertas para que especialmente pensemos, leamos y pensemos. Dicen que la madre de todas las fosas se encuentra al otro lado del océano, cerca de una frontera y de un muro metálico, aunque pudiera hallarse en otros sitios, acaso en la cima de una mar muy cercana. Junto a ella duerme un sueño de esperanza, la desesperación de muchos hombres y mujeres que huyen de la ciudad infierno.
del acoso, el disparo, el hambre o la sed. A veces estas llevan con la bala que les quitó la vida un hijo en su vientre. O cruzando el desierto por la noche tienen al hijo vivo abrazado al miedo de sus rostros. La muerte no es la vida que soñaron. Son tantas las quejas, tantas las declaraciones que nada comprometen, tantas las fotos, tantas las palabras sobre la integración y las riquezas del ilusorio paraíso, donde los cuerpos pueden ser materia de mercado o perder lo más grave, el alma habitando una chabola con su televisor bajo un cielo gris plagado de antenas. Aún no sabemos que la solución puede hallarse en la raíz del ser, allí donde el hombre acarició la tierra que daba frutos, besó la leña que le daba el fuego, la piedra que fue ara y respiró la paz en la luz. Por ello, acabad con la mercadería humana consentida, llevad el agua a sus pozos secos, devolvedle el agua a cada manantial de sus aldeas, que regrese el verdor a sus cultivos y al monte sus rebaños. Ofrecedles el pan de su maíz o de su trigo, el vino de su viña, la sombra de aquel árbol de su puerta, su mesa de madera y el descanso de su cama con sábana de estrellas. Dejad que el ser que huye pueda seguir sembrando en su tierra, que en ella reencuentre el verdadero paraíso su sangre. Dejad a esa mujer que hasta el nombre ha perdido, que pueda llevar flores a la tumba sin flores de su madre, y no que ella duerma para siempre en el olvido de la madre de todas las fosas. Llevaba trenza, la llamábamos trencita, en la tarde del jueves. Jugábamos a montarnos en ella y nos llevaba a una extraña región de la que nunca volveríamos. Porque es casi imposible abandonar aquel olor a tierra de su cabello sucio, sus ásperas rodillas todavía con polvo y con sangre de la última caída, y sobre todo la nacarada nuca donde se demoraban unas gotas de luz cuando ya luz no había. Como llevaba trenza, la llamábamos trencita en la tarde del jueves. Jugábamos a montarnos en ella y nos llevaba a una extraña región de la que nunca volveríamos. Allí me dejó un día de verano y jamás regresó a recoger mi insomne pensamiento, que desde entonces vaga por sus brazos corrigiendo su ruta, terco y contradictorio, lo mismo que una hormiga que no sabe salir de la rama de un árbol en el que se ha perdido. Como llevaba trenza, la llamábamos trencita en la tarde del jueves. Y ya saben todos ustedes que nuestras vidas están llenas de mucha luz, mucha luz, y nos agarra y nos azota y nos levanta y nos tira y nos raja y nos quema y nos alienta. Así que, así como todos ustedes, tuve que escribir esto. Almost living, almost dying. Casi viviendo, casi a punto de morir para todos los muertos.
Y oye mis calles de latidos confusos, de latidos demasiado machacados para vivir, y las tumbas expulsan con manos que no pueden tocar a los hacedores de luz, y las llamas que bajan por los tejados y las raíces que resbalan a un lado, y los disparos de los polis y los polis en las tiendas haciendo lo que tienen que hacer, y tu cuerpo está en la valla, y tu carné está en el aire, y las balas se disparan, y el gas en la cara, y los tanques en tu sangre, y la inocencia por todos lados, y el derramamiento, y el interrogatorio, y las burlas, y el juego de la raza que nadie deseaba, y lo mismo cada día, así que disparas y te tragas el humo hasta los huesos, y el chico gaseo, y el día. Este último dulce de Schweizer, que se convierte en amor, y nadie sabe cómo llegó, o qué es, o qué dice, o qué era, o para qué, o desde qué verja, si está abierta o está cerrada, si puedes jalarla hacia tu vida llena de amargo jugo y de ojos demonio ángel, aunque rezas y rezas, mamá. Dice que tiene que cantar, dice que tiene alas, pero ¿desde qué cielos? ¿Desde dónde podrían alzarse? ¿Qué son las cosas y las no cosas llamadas amor? ¿Cómo puedes fijar su poder o captarlo? Así que los latidos siguen tirando, siguen volando, y la luna rastrea tu cama, donde estás solo o quizás muerto. Y la verdad escarba y escarba, y te llama todavía vivo. Lloran, lloran las velas por los últimos cuatro árboles, aún empapados en rojo, Michael Brown, y rojo, oficial Liu, y rojo, oficial Ramos y Eric Garner, cuyas últimas palabras no fueron palabras, sino aliento, rogando aliento, que ellos solo estaban quemándose como yo, como todos estaban todavía quemándonos, ¿me oyes? ¿Puedes? Di si puedes sentirme meneándome y bajando y hablando chido, y gritando desde mi esquina de crimen y friéndome contra este muro, casi viviendo, casi a punto de morir, casi viviendo, casi a punto de morir. Español y negra produce mulato. 2. De español y negra producen mulato. Sin embargo, los siglos no han apagado la aspereza de la expresión del niño. Si hay alguna luz dentro de él, no resplandece en la pintura que sostiene su cara de perfil, con la frente redonda, los ojos casi cerrados bajo una ceja poblada. Aunque dentro, el padre del chico permanece de pie, con su abrigo y su sombrero, como si acabara de llegar o se estuviera marchando. Lo vemos ausente, liándose un cigarrillo, miope. Sus párpados trazados frente al niño pasan delante de él. En la cocina, la madre del niño se retuerce, vigilante, con el cuello girado sobre su espina dorsal, rojos abalorios unidos a su garganta como un collar de sangre. Su cara es tan negra que casi desaparece en el lienzo. En la pared oscura,
en la que contemplamos las palabras que los nombran. ¿Cómo podemos interpretar todo esto? ¿Cambiar las palabras que hay sobre sus cabezas? ¿Poner algo más en lugar del niño? ¿Una mesa quizás sobre la que el hombre pueda dejar el sombrero? ¿O un perro al que honrar con la bendición de su tacto? Y la historia cambia. El niño es un palimpsesto de la pintura. Capas de color, la historia le representa con el más perfecto matiz intermedio. Antes de esto, él no era nada. Un lienzo en blanco. Antes que la imagen o la palabra, antes de que la última pincelada lo fijara para siempre en su lugar. Muerto de amor, a Margarita Manso. ¿Qué es aquello que reluce por los altos corredores? Cierra la puerta, hijo mío. Acaban de dar las 11. En mis ojos, sin querer, relumbran 4 faroles. ¿Será que la gente aquella estará fraguando el cobre? Ajo de agónica plata, la luna menguante pone cabelleras amarillas a las amarillas torres. La noche llama temblando al cristal de los balcones, perseguida por los 1000 perros que no la conocen, y un olor de vino y ámbar viene de los corredores. Brisas de caña mojada y rumor de viejas voces resonaban por el arco roto de la medianoche. Bueyes y rosas dormían. Solo por los corredores las 4 luces clamaban con el furor de San Jorge. Tristes mujeres del valle bajaban su sangre de hombre, tranquila de flor cortada y amarga de muslo joven. Viejas mujeres del río lloraban al pie del monte un minuto intransitable de cabelleras y nombres. Fachadas de cal ponían cuadrada y blanca la noche. Serafines y gitanos tocaban acordeones. Madre, cuando yo me muera, que se enteren los señores, pon telegramas azules que vayan del sur al norte. 7 gritos, 7 sangres, 7 adormideras dobles quebraron opacas lunas en los oscuros salones. Lleno de manos cortadas y coronitas de flores, el mar de los juramentos resonaba no sé dónde. Y el cielo daba portazos al brusco rumor del bosque, mientras clamaban las luces en los altos corredores. Verde que te quiero verde, verde viento, verde ramas, el barco sobre la mar y el caballo en la montaña. Con la sombra en la cintura ella sueña en su baranda, verde carne, pelo verde, con ojos de fría plata. Verde que te quiero verde. Bajo la luna gitana las cosas la están mirando y ella no puede mirarlas. Verde que te quiero verde, grandes estrechas de escarcha vienen con el pez de sombra que abre el camino del alba. La higuera frota su viento con la lija de sus ramas y el monte, gato garduño, eriza sus pitas agrias. ¿Pero quién vendrá y por dónde? Ella sigue en su baranda verde, carne, pelo verde, soñando en la mar amarga. Compadre, quiero cambiar mi caballo por su casa, mi montura por su espejo, mi cuchillo por su manta. Compadre, vengo sangrando desde los puertos de Cabra. Si yo pudiera, mocito, este trato, se cerraba, pero yo ya no soy yo, ni mi casa es ya mi casa. Compadre, quiero morir decentemente en mi cama, de acero, si puede ser, con las sábanas de Holanda. ¿No veis la herida que tengo desde el pecho a la garganta? 300 rosas morenas lleva tu pechera blanca. Tu sangre rezuma y huele alrededor de tu faja. Pero yo ya no soy yo, ni mi casa es ya mi casa. Dejadme subir al menos hasta las altas barandas. Dejadme subir, dejadme hasta las altas barandas. Barandales de la luna por donde retumba el agua. Ya suben los 2 compadres hacia las altas barandas, dejando un rastro de sangre, dejando un rastro de lágrimas. Temblaban en los tejados farolillos de hojalata. 1000 panderos de cristal herían la madrugada. Verde que te quiero verde, verde viento, verde ramas. Los 2 compadres subieron.
El largo viento dejaba en la boca un raro gusto de hiel, de menta y de albahaca. Compadre, ¿dónde está? Dime, ¿dónde está tu niña amarga? ¿Cuántas veces te esperó? ¿Cuántas veces te esperara, cara fresca, negro pelo, en esta verde baranda? Sobre el rostro del aljibe se mecía la gitana, verde carne, pelo verde, con ojos de fría plata. Un carámbano de luna la sostiene sobre el agua. La noche se puso íntima como una pequeña plaza. Guardias civiles borrachos en la puerta golpeaban. Verde que te quiero, verde. Verde viento, verde ramas, el barco sobre la mar y el caballo en la montaña. Nueva York, 1929. Nueva York de cieno. Nueva York de alambres y de muerte. ¿Qué ángel llevas oculto en la mejilla? ¿Qué voz perfecta dirá las verdades del trigo? ¿Quién el sueño terrible de tus anémonas manchadas? Nueva York. Debajo de las multiplicaciones hay una gota de sangre de pato. Debajo de las divisiones hay una gota de sangre de marinero. Debajo de las sumas, un río de sangre tierna. Un río que viene cantando por los dormitorios de los arrabales. Y es plata, cemento, brisa, en el alba mentida de Nueva York. La aurora de Nueva York tiene cuatro columnas de cieno y un huracán de negras palomas que chapotean las aguas dormidas. La aurora de Nueva York gime por las inmensas escaleras, buscando entre las aristas nardos de angustia dibujada. La aurora llega y nadie la recibe en su boca. Porque allí no hay mañana ni esperanza posible. A veces las monedas en enjambres furiosos taladran y devoran abandonados niños. Los primeros que salen comprenden con sus huesos que no habrá paraíso ni amores deshojados. Saben que van al juego de números y leyes, a los juegos sin arte, a sudores sin fruto. La luz es sepultada por cadenas y ruidos, en impúdico reto de ciencia sin raíces. Por los barrios hay gentes que vacilan insomnio, como recién salidas de un naufragio de sangre. Todos los días se matan en Nueva York 4 millones de patos, 5 millones de cerdos, 2000 palomas para el gusto de los agonizantes, 1 millón de vacas, 1 millón de corderos y 2 millones de gallos que dejan los cielos hechos añicos. Thank you.
Con esas gentes puercas que te rodean. Y me apeno de ver tu fuerza vital y luminosa encerrada en el corral, dándose topetazos por las paredes. Federico García Lorca escribió una carta
a Miguel Hernández en su primera época en Madrid, en 1933. Me acuerdo mucho de ti, porque sé que sufres con esas gentes puercas que te rodean, y me apeno de ver tu fuerza vital y luminosa encerrada en el corral, dándose topetazos por las paredes. Pero así aprendes. Así aprenderás a superarte en este terrible aprendizaje que te está dando la vida. Tu libro está en el silencio, como todos los primeros libros, como mi primer libro, que tanto encanto y tanta fuerza tenía. Escribe, lee, estudia, lucha. No seas vanidoso de tu obra. Tu libro es fuerte, tiene muchas cosas de interés y revela a los buenos ojos pasión de hombre, pero no tiene más cojones, como tú dices, que los de casi todos los poetas consagrados. Cálmate. Hoy se hace en España la más hermosa poesía de Europa, pero por otra parte la gente es injusta. No se merece, Perito en Lunas, ese silencio estúpido, no. Merece la atención y el estímulo y el amor de los buenos. Ese lo tienes y lo tendrás porque tienes la sangre de poeta. Y hasta cuando en tu carta protestas tienes en medio de cosas brutales que me gustan, la ternura de tu luminoso y atormentado corazón. Yo quisiera que pudieras superarte de la obsesión, de esa obsesión de poeta incomprendido, por otra obsesión, más generosa, política y poética. Estrella de fuego fuiste, estrella de fuego fuiste, que en mi sentimiento entrate. Encendió el fuego, déjate encendido el fuego, y entre llamas me dejaste. Estrella de fuego fuiste, que en mi sentimiento entrate. Todas las casas son oh,
resplandece en y acechao, que resplandece en y acechao. Todas las casas son bocas que escupen, muerden y besan. Ay, que escupen, muerden y besan. Todas las casas son brazos, ay, son brazos que se empujan y se estrechan, que se empujan y se estrechan. Todas las casas salen soplo de sombra, ay, de selva, soplo de sombra, ay, de selva. Se aplacan, se fecundan y se esperan. Ay, ay, a un grito todas se aplacan, se fecundan y se esperan. Puedo olvidar que no tengo alas, que no tengo mar, vereda ni nada con que irte a buscar. Ay, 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 ay.
no puedo. Eduardo Espín Pacheco. Lucía Espín. Muchas gracias. Muchísimas gracias, muy buenas noches a todos. Voy a terminar haciendo un poema que me gusta mucho, de Federico García Lorca, La baladilla de los tres ríos. Lo haremos por bulería y quería, bueno, dar las gracias, me llamó Luis García Montero, y darle las gracias porque estoy encantada de estar aquí en este certamen de poesía, tan importante que es la poesía para la vida, Dios mío. Es el alimento del alma. Y me gusta tanto que estoy muy contenta y le agradezco muchísimo que me haya invitado esta noche. Y es un honor para mí. He estado hoy en familia, lo he liado a mi hijo, a los dos, de veniros conmigo, que quiero hacer algo muy especial aquí esta noche. Gracias otra vez y hasta siempre. Y muchísimas gracias a todos. Gracias por venir. Los dos ríos de Granada
bajan del ánimo al trigo. ¡Ay, amor! ¡Ay, amor! ¡Ay, amor! Que se fue y no vino. ¡Ay, amor! ¡Ay, amor! ¡Ay, amor! Que se fue y no vino. Se fue por el aire. Ay, amor, ay, amor. Ay, amor, que se fue y no vino. Ay, amor, que se fue y no vino.